Sudah tahu beisi laki, kenapa hendak berpacaran aja? Nah ngarakan da binian nae. Kan, saya jawab. Iya kah? Seorang tuh beisi laki. Orang gue bahas lakian tuh juga. Kadangi dulu. Seorang tuh beisi laki babinian nae. Jangan tapi membuka benar hubungan-hubungan itu yang pian begawi bergaul dengan lalakian sekedarnya aja. Jangan curhat masalah rumah tangga. Sung begawi betamuan lawan kawan, artinya lawan jenis. Maaflah minta rela ulun nah, mau di kantor kah, mau di toko kah, mau di mana gawian kita babinian yang sudah beisi laki, ya kah? Tak kumpul lawan jenis nih di toko kah, di kantor kah, di usaha kah, di mana aja kada usah berkisah masalah rumah tangga. Mun hendak berkisah curhat juga, cari solusi yang kawa memberikan solusi. Oh di kantor, oh di toko, napa aja kawan? Kada ikam jar, aku ada sawat makan di rumah tadi. Oh lalakiannya, nasi igut. 5.000 aja modalnya. Ukar datang kawan di kantor, kawan di toko, kawan di gawian. Nah, makan kasihan nih kam belum makan, kita begawi lapah uyuh benar. Makasihlah pian perhatian bener lawan ulun, jauh lawan laki ulun. Mulai deh nek. Nah, lalakian kayak itu juga. Jangan hendak mau jadi pahlawan kesiangan. Lihat ini orang bisi laki nih. Oh ini kada rahasia umum lagi. Lalakian ma ambil bini orang, babinian ma ambil lawan laki orang, dan sudah dihakuninya jadi pelakor tadi. Jadi hidup kita ini jangan sampai salah arah dan kada ingat tujuan awal dan akhirnya. Nah jadi ujar Nabi Muhammad, innama adabuha fid dunya. Adab kita ini di dunia aja. Sekali lagi nak mendengar suara pian nina. Hendak nyaman di dunia kah? Hendak nyaman di akhirat kah? Itu janji pian lah. Artinya mun kada nyaman di dunia jangan menggerunom. Ingat akan tuh. Kita sudah berucap ulun Tuhan ini di akhirat aja. Pas di dunia garing lah. Kada nyaman kehidupan lah. Tuhan kenapa kayak ini? Maka ikam jadi tuh berjanji semalam sudah. Aku menyiksa ikam ini bukan siksaan. Bukan. Aku sayang lawan ikam. Aku sayang lawan ikam. Bayi itu pak umur 8 bulan. Aduh sah bayi kakanakan gin. Umur 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Diminumi sirup padahal banyu sirup nang obat, pahamkah? Obat tuh ada sirup kalau. Padahal manis obat tuh. Cuman ini dalam pikirannya obat nih obat pahit dirinya. Oh mana? Berimpung bahasa Banjarnya. Beempat pembantu, tangan kanan, tangan kiri, berdua sudah, betis kanan, betis kiri. Nah beempat merimpung anak nih nah, yang mama nah membuka muntung nah, menyuap. Padahal obat mama abah tuh kan apa? Menjulungi supaya minum obat tuh kan apa? Sayang pang. Tapi anak kada sadar. Masa kada sadar kita sampai ke Tuhan? Bujur lah, maaf lah ulun nah, sabungol-bungolnya orang tua, garing, mencari obat. Bujur kada, walaupun ada orang tua tuh pak, kada tua juga kakanakan aja juga bisa juga, kada kawa meminum obat, nih pakai tabletnya tablet ada, kapsul ada, kada kawa, paham gak kada kawa, nya kada bisa, bepisang nah. Andak obat pisangnya habis obat tertinggal.
Bujur kah? Habis pisangnya, habis obatnya tertinggal. Tapi orang tua, ada bungul-bungul orang tua, nyengaran hendak sembuh pang. Nah, tinggal pulang. Akhirnya apa nah? Diambil obat tadi, dipirek obat tadi, nah ditumbuk obat tadi, imba ditumbuk obat tadi, puyer dijadiakan puyer, dibuat dalam sendok. Nah, sendok. Obat sebuting tablet tuh seapa ada banyaknya sedikit benar. Nah, sendok wancuh tuh pulang, wancuh nasi. Kenapa jadi ganal? Supaya membuat satrup banyak. Kada bungul-bungul orang tua apa puyer tuh saap sedikit benar mah. Oh mak, sirup batu mandi, sirup martapura, nah setengah wancuh isinya. Jaka bahasanya tuh Pak puyernya itu 5%, 95% sirupnya aja. Kenapa? Kada hendak pahit. Pikiran sidin ada papai juga asal minum obat kok. Artinya apa? Kada katuju lawan obat, kada bisa meminum obat, tapi yang ngaran hendak sembuh berpikir kayak apa masuk. Berpikir kayak apa supaya masuk. Dengan berbagai cara, yang penting kawa masuk. Artinya apa? Ayo kita dicoba Allah Ta'ala dengan sebuah keadaan. Ada yang kita kada nyaman, rasa akan Allah sayang lawan aku. Itu Allah sayang lawan aku. Rahatan talilit hutang. Ya kah? Rahatan talilit lawan pinjol nih nah. Pinjol. Seorang juga yang bermasalah. Nah KTP nah. Seorang juga. Akhirnya apa? Dirung-rung orang. Maka pinjol nih ngeri. Kada seorang aja diteleponinya. Keluarga, kakawanan, ujar habar aja pang lawan gak bisa juga pang. Huma abut nah. Kanan kiri, wah disupanakannya tuh pang sudah. Karena seorang juga. Nah imbah talilit tuh nah. Pasahapan. Nah Allah. Kabar. Tuhan, orang baca Fatihah. Ini Tuhan dia Tuhan. Orang baca Fatihah, sujud terakhir yang behimat. Ini kadahnya Allahu Akbar. Tuhan. Kan inya kada beilmu. Kada kawa inya kada beilmu hidup ini. Nah, sewaktu pina talilit hutang ke pengajian, di pengajian hahaha tertawa bulik menangis pulang. Imbah nyaman, usaha duit banyak, bahujung banyak, jangan hendak pengajian, mas sigit aja kada pinandu lagi. Kada pinandu, kenapa? Nah, song-song tulak begawe sudah, bulik tengah malam. Ya syukur nih nanya kawan duduk-duduk seperti ini. Ya kak alham, kali lagi na alham. Kita nih kada kawa melihat pangpai balasan Allah kayak apa bagi orang yang menuntut ilmu agama. Kada kawa melihat, jakanya kita nih kawa melihat balasan Allah lawan ridon bima yasna dengan orang yang menuntut ilmu agama. Jaka kawa melihat, kada kamuatan masjid kita. Adalah guru jar talingani beisi maksiat beisi dosa. Ada. Innamal mustami' syarikun lah. Orang yang mendengar gibah, orang mendengar kuyaan orang, gibah-gibahan orang. Innamal mustami' mendengar aja. Duduk di arisan, duduk di palatar rumah, duduk bako kumpulan lawan kawan nih menguya orang. Kita mendengar kuyaan orang tuh, kita sama hukumnya menguya orang juga. Innamal mustami' syarikun lah. Mendengar, bapang kayak apa? Bejauh lah kita, bepintar-pintar aja mencari alasan. Aku nabak kami satu mat tuh. Jauh, iya kah? Kalau kita kawa misalnya merubah apa ngarannya, merubah
pembicaraan saat itu kawan ini sudah pindah membuka-buka, hendak membuka aib kawan ini nah. Buhan nyajar. Oh berkisah. Wah kawan kita juga aja. Apa? Kawan kita. Babi ini pulang. Ya kawannya babi ini tuh hak inya babi ini 2 kah 3 kah 4 kah. Bujur. Itu bujur. Tapi kenyataan di lapangan. Kisah bagimit kenyataan di lapangan kayak mudah kayak drama juga kan kisahnya nih kan, kenyataan di lapangan kawan kita tuh nah jaka seandainya kawan kita tuh babini dengan babinian yang bujur 2, 3, 4 aku mendukung aja kamu tahu lah tuh opiniannya tuh beisi lagi astagfirullah kita mendengar buharnya jar kemendak martabakar terang bulan kah. Ubah pembicaraan tadi. Kenapa? Kadada hak kita membicarakan orang lain. Mun seandainya kawan kita kada usah dikuya di tengah-tengah orang bajak. Nasihatinya bujur-bujur, pandirinya bujur-bujur. Jangan dikuya di tengah-tengah orang lain. Allahumma astur uyubana, tutupiakan Tuhan aib-aib kami ini. Ulun dan kita sabarataan, kita bisi aib, kita bisi kemaluan. Bulik ke rumah japai masing-masing kemaluan kita. Maksudnya hati kita nih ada bisi kemaluan. Kita ini bisi kemaluan, berisi sebuah aib. Jika Tuhan membukakan aib kita nih ke depurun, penduduk kayak ini kita. Terima kasih Tuhan pian menutupkan aib kita. Pak, Bu, menutup aib orang, Allah akan menutup aib kita di hari kiamat. Ini narahatan mau ya ubah pembicaraan. Aku parut lapar kamu makan apa? Kamu martabak terang bulan kah? Aku martabak jajar. Sudah saya. Kamu tahulah siapa biniannya. Menyambung pulang. Bu Hanika mana apa? Es cendol kah? Es nyor apa kah? Kita saya aku cendol jajar. Aku indah jar. Aku anak es bubur aja. Aku indah cendol, aku dawet aja. Bungol sama aja cendol tuh. Cendol tuh kan Banjar, taka Jawa dawet ngarannya. Di Banjar es nior ngarannya. Tulak ka mana ka Jawa es degan ngarannya. Itu kan sebuah bahasan juga. Udah. Kamu tahu lah biniannya. Ini datang martabaknya makanan. Sumpali makan. Sudah, taqabbalallahu minkum. Belikan bubar. Mau ya orang wahinilah. Ngalihai manusia sudah tahu beisi laki kenapa hendak berpacaran aja ngarakan babinian kan saking jawab iya kah seorang tuh beisi laki orang gue bahas laki yang tuh juga kadangnya dulu seorang tuh beisi laki babinian jangan tapi membuka benar hubungan-hubungan itu yang pian bergaul dengan lalakian sekedarnya aja jangan curhat masalah rumah tangga song begawi betamuan lawan kawan artinya lawan jenis maaflah minta rela ulun mau di kantor kah mau di toko kah mau di mana gawian kita babinian yang sudah beisi laki ya kah tak kumpul lawan jenis nih di toko kah, di kantor kah, di usaha kah, di mana aja kada usah berkisah masalah rumah tangga. Mun hendak berkisah curhat juga cari solusi yang kawa memberikan solusi. Oh di kantor, oh di toko, napa aja kawan? Kada ikam jar, aku ada sawat makan di rumah tadi. Oh lalakiannya, nasi igut. 5.000 aja modalnya. Ukar datang kawan di kantor, kawan di toko, kawan di gawian. Nah, makan kasihan nih kam belum makan kita begawi lapah uyuh benar. Makasihlah pian perhatian bener lawan ulun jauh lawan laki ulun. Mulai deh nek. Nah, lalakian kayak itu juga. Jangan hendak mau jadi pahlawan kesiangan. Lihat ini orang bisi laki nih
Oh ini kada rahasia umum lagi, lalakian ma ambil bini orang, babinian ma ambil lawan laki orang, dan sudah dihakuninya jadi pelakor tadi. Lo guru kencangnya pian jar. Kada ini kada maaf baribu maaf kada sadar kabe isi laki, be isi anak sudah. Jangan dilihat kekurangan laki itu, lihat kelebihan laki. Tuh jakanya kada laki kada bisi anak seorang. Siapa yang menggawe mau kada laki? Udah guru aja kada pemahaman. Jakanya kada pemahaman kada bisi anak pang seorang. Jak kada pemahaman kada bisi rumah pang saat ini. Pintarai. Muar melihat. Maaflah babiniannya pina kijil benar juga. Lalakiannya pina kaisa sok perhatian juga. Sama ada pian tuh bilakan laki kada sama biniannya pina kaki jilan, lalakinya kisah sok perhatian. Muar bujur kalau kita jujur aja belak-belakan aja. Nah jadi jar Nabi Muhammad kaina di akhir umatku itu di akhirat kada disiksa, tapi di dunia aja. Apa gerang siksaan di dunia? Al-fitanu, fitnah. Jadi benar sudah marajalela benar fitnah ini. Bujurkah? Allahu Akbar. Di sini kita minta lawan Tuhan, hindarakan daripada fitnah-fitnah. Ngali benar wah ini fitnah. Yang kedua, apa adab kita di dunia? Wazzalazilu, gempa bumi. Kita tarusakan dulu lah. Wal qatlu, membunuh. Yang terakhir wal balaya, kaina jar Nabi Muhammad diadab umatku itu di dunia. Apa adab di dunia? Wal balaya, bala musibah. Paham sudah kita? Makasih Tuhanlah, makasih Tuhanlah Pak Bu. Kita ni nabi si muntung Pak banyak-banyak memuji lawan Allah, banyak memuji lawan Allah. Makasih Tuhanlah, makasih Tuhanlah, makasih Tuhanlah. Jangan hendak kenapa kayak ini, kenapa jadi kayak ini. Jangan. Mun kita melihat kekurangan tuh sudah abahnya ajar. Kenapa anak kita nih lajar Tuhannya belum kawin juga masih. Ada pintar pangjar. Jangan orang bersyukur anak tuh normal, berisi akal. Itu disyukuri dulu. Kada pasian duanya aja anakku tuh hadang dulu. Kada pasian tuh sebuting aja. Ya kah? Iya. Dahulu yang maulah banyak seorang anak itu durhaka lawan abah mama. Dahulu banyak kelakuan seorang anak yang maulah durhaka lawan kuitan itu. Diantaranya yang pertama masalah jodoh. Masalah jodoh. Kenapa jodoh? Karena mama abah hendak menjodohkan lawan ini. Si anak sudah berisi pacaran. Kalau tak ucap mama abah ini, mun ikam kada hakun kawin lawan inya, ikam layan anakku. Mun ikam kada hendak lawan apa yang aku kehendaki ini binian tau lakiannya, ikam kada dapat warisan lagi kena. Jangan diancam seperti itu. Kenapa? Mun bahari diancam kayak itu, inya mah asik. Wah ini pian ancam larinya. Inya sudah berjanji lawan pacarannya. Aku akan mengawini ikam. Jadi ujar pacarannya kayak pamun mama baik ikam kada setuju, kada papa ajarnya. Kada papa. Kita kawin lari aja. Uyuh bener kawin lari. Itu tuh diantaranya bahari.
Di antaranya anak lawan kuitan tuh kenapa berdurhakaan? Karena jodoh. Dua, kenapa biasanya jadi bakalahi abah mama? Maaflah, abah meninggal bini. Maaflah, abah nih nah abah meninggal bini, mama kita meninggal. Kemudian abah nih hendak kawin pulang, sarik anak. Udah boleh kawin pian bahai. Kasihan mama dalam kubur. Lu indah bah mamahnya indah ulun. Jadi jari yang abah ikam 2 hari aja berpisah lawan laki kada kawa. Abah bang kayak apa? Pokoknya bahai baju pian ulun menapasi. Mun makanan ulun yang memasakakan. Ujar yang abah kawa ikam berataan satu yang ikam kada kawa. Ujar kalau ikam dia yang abah tapi sah lawan laki ikam dia nakai 2 hari kada kawa. Kumpang kada bakaris ngaleh. Jadi abang nih pang kayak apa juga. Jadi muka itu baik aja yang kawin. Ulun yang mencariakan. Ayo aja abah. Dicariakan tuha. Itu nabah. Pacak bini pian dilihati oleh yang abah si Nini tadi. Nah, menginang imbar hatan mencabut kinangan tadi. Jadi jari yang abah nak mun ikam mencariakan abah ngintu orangnya, abah mah ragu orang garing akhirnya. Muka itu bahaya. Ayo hak pian pilih seorang. Boh mendengar pilih seorang. Oh mahanya yang apa? Nak, ini gambarnya. Astagfirullah. Anom pada ulun bahaya. Sebenarnya ini adalah pemandiran keluarga aja. Kada perlu di tengah umum. Yang anak supaya mengerti kayak apa kehendak abah, abah pun mengerti kehendak anak. Mun kayak itu nak ikam cariakan ha abah bini kayak apa ikam hendak. Sudah cariakan pulang. Abah nijar mun talalu anom mati sehari kena. Serangan jantung. Macan dimakan ya pak. Dicariakan tuha sama-sama tuha kada balawan pulang. Sudah kayak ini jenah pian pilih aja bahaya kayak apa yang hendak kada jar abah. Abah ni kada hendak juga kawin. Abah ni paling kada mencari kawan guring barang. Iyalah itu kalau kada bahaya pian paham aja kayak apa kehendak kami. Dah cariakan pina masuk lawan keluarga. Lalu dilihati ada aja. Hakunlah pian. Ada pang bahaya dang sanak mama tuh. Lakinya meninggal juga. Aku tak sarai kam aja. Nyaman baik kita bakal keluarga ulun patuh juga sudah. Ulun mengiau asalnya acil wene mengiau mama. Kada papa juga. Sudah bismillah. Nah. Iya sudah. Berapa maharnya? 1 kilo emas. Iya. Ngaran je kisah. Jangan tapi dibahas kisah ulun nih. Nah jadi abah himo ada kawan guring. Pahamnya kawan guring itu sudah kada perlu syarah lagi tuh paham sudah. Kada perlu diperjelas lagi kawan guring ada. Ya sudah. Habis itu pulang mam anu nih acil nih pina ketujuan. Jalan abah bismillah sudah. Nah Acil tadi beisi anak juga berdua, seorang beisi anak juga berdua, lalu akhirnya bahasa Papuan tuh kayak berdua beading kada papa, rami hidup kayak itu, nyaman. Jadi
abah hendak dikabulakan, anak hendak dikabulakan, sama-sama saling memahami. Inilah dinamakan sebuah keluarga cemara. Kada sakinah mawaddah warahmah. Nah kena fitnah gempa, ya kah? Habis itu pulang pembunuhan macam-macam. Sekarang berarti guru belajar fitnah itu gara-gara berisi dosa. Kada Tuhan sayang, kayak itu aja bahasanya. Berarti gempa tuh guru belajar adab Tuhan lah. Kada Tuhan sayang, harus dirubah redaksi sebuah pembicaraan kita. Allah menurunkan bala musibah, Tuhan tuh sarik ke lawan kita. Tuhan jurang tuh memberikan adab ke lawan kita. Jangan dianggap itu sebuah adab. Rubahlah redaksi kata-kata itu. Kenapa ada fitnah? Kenapa ada gempa? Kenapa ada musibah? Kenapa ada membunuh macam-macam? Redaksinya harus dirubah. Allah sayang lawan kita. Ya kah? Allah sayang lawan kita. Kenapa jadi Allah sayang lawan kita? Allah hendak menghabiskan kesalahan kita di dunia aja. Setiap kita menggawi sebuah yang dinamakan maksiat ataupun sebuah kesalahan, konsekuensi harus diterima. Kita melanggar kada besabuk pengaman, kita melanggar lampu merah, tilang, itu konsekuensinya. Bujur Allah kita melanggar perintah Allah, apa konsekuensinya? Memang pada sebenarnya Tuhan ma'adab, bukan ma'adab Tuhan sayang. Kada hendak yang namanya sebuah keadaban atau kesalahan itu kaina dibalas di hari kiamat. Kada hendak Tuhan hendak menghabiskan di dunia ini aja. Dengarkan, itu lain adab. Konsekuensi kita yang melanggar ada sebuah al-nizam asasun najah, ada sebuah yang kita terima. Lampu merah kita melanggar, menerobos. Misalnya selamat kita daripada bertabrakan, polisi ada masalah, tilang ngarannya. Berarti guru belajar mun ada gempa, mun ada banjir macam-macam, itu adab Tuhan lah. Kada, harus dirubah. Allah sayang. Nah kayak apa kita berisi akhlak pulang menyikapi gempa, menyikapi banjir, menyikapi sebuah musibah, menyikapi sebuah fitnah di satu desa, di satu daerah, di satu kampung. Wajar berarti mun ada gempa tuh di situ banyak berisi dosa. Kayak apa akhlak kita menyikapi itu? Maaf, jangan dipadahkan di situ satu wilayah, satu kampung itu menggawi sebuah dosa, karena dosalah akhirnya ada gempa, karena dosalah karena akhirnya ada banjir. Jangan kita anggap seperti itu. Kita anggap diri kita yang berisi salah. Karena kalau kita menganggap orang itu gara-gara banyak berisi dosa, Allah turunkan adab, turunkan bala ke daerah sana. Maaf, berarti kita merasa lebih baik daripada orang itu. Maka kita kada boleh orang baik, seorang kada baik. Nah jadi ya tuh di kampung tuh banyak main dumpang. Oh di kampung tuh banyak main slot pang. Di kampung tuh banyak mabuk-mabukan pang, banyak narkoba pang. Akhirnya pas diadab Tuhan, kebakaran macam-macam, gempa, banjir, ya itu balasan Tuhan. Hadang. Itu lain adab Tuhan. Itu adalah bentuk kasih sayang Allah lawan umat Nabi Muhammad. Nah sekarang kita memadahkan gara-gara orang menggawi dosa tadi kah? Jangan. Apa akhlak kita? Tuhan, ampuni dosa ulun Tuhan. Ampuni kesalahan ulun Tuhan. Pian menurunkan sebuah peringatan kasih sayang pian kepada kampung itu. Tuhan, mereka kada salah Tuhan, ulun yang salah. Ulun banyak berisi dosa, ulun banyak berisi kesalahan, ampuni akan Tuhan dosa ulun. Jangan sampai gara-gara dosa ulun pian lempar sebuah kasih sayang ke wadah mereka, pian adab ke wadah mereka. Jangan, mun pian hendak mengadab juga, siksalah ulun di dunia saat ini. Jangan mereka baik Tuhan, ulun yang kada baik.
Sewaktu kita merasakan diri kita kada baik, maka kita kada pernah menganggap orang itu kada baik. Pahamkah kisah ulun nih? Kita menganggap diri kita kada baik, ke akhirnya apa? Kada pernah memandang remeh orang itu kada baik. Melihat adab, melihat bala, melihat banjir, melihat kebakaran, melihat gempa di desa sana, di kampung sana, di wilayah mana aja, Tuhan, jangan pian mengadab mereka, jangan pian menyiksa mereka gara-gara dosa ulun, Tuhan. Ulun yang salah, bukan mereka. Itu akhlak kita yang pertama. Yang kedua, kita melihat itu lain namanya adab, tapi kasih sayang Allah. Akhirnya ingat, oh iyalah, ulun banyak salah Tuhan. Tuhan, jangan pian kirim ke mana-mana. Ulun aja na Tuhan, ulun aja. Ulun yang salah Tuhan. Jadi akhirnya kita merasa salah, kada pernah menyalahkan orang lain. Ini katuju benar ya, tuh gara-gara itu pang akhirnya aja. Jangan. Kita dilajari oleh guru-guru kita. Kita yang kada baik, orang baik. Orang baik, seorang kada baik. Kita melihat gempa di mana, melihat gempa di sini, banjir di sana, banjir di sini. Tuhan, kita berisi akhlak. Ampuni dosa ulun Tuhan. Ulun banyak salah Tuhan. Gara-gara ulun akhirnya pian mengirim adab, gara-gara tulun Tuhan ini pian mengirim akan banjir, kebakaran, gempa. Jangan cukup kawadah ulun ja Tuhan, ulun kada hendak. Itu nah yang pian adab tuh nah siapa? Kekasih pian juga. Kada hendak Nabi Muhammad melihat umatnya disiksa. Siksa ulun aja nah, siksa ulun ja Tuhan. Sudah. Kita berisi akhlak ulun yang salah, mereka yang bujur, ulun kada baik, buhannya yang baik. Dan ingat, itu bukan adab, tapi sebuah bentuk kasih sayang Allah. Inna rahmati sabaqat ghadabi. Aku jatuhan terdahulu sayang lawan umatnya Nabi Muhammad. Berarti apa? Itu bukan adab, tapi bentuk kasih sayang Allah terhadap kita. Jangan terhadap mereka, kita yang salah. Ulun salah, mereka kada. Ulun kada baik, mereka yang baik. Nah, mudahan kau amalakan seperti itu. Nah, jadi dibalas Tuhan di dunia aja. Kemudian hukuman membunuh. Ini khususiat umat Nabi Muhammad kaina. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan barakat kita berkumpulan ini, dosa kita, dosa mama abah kita, dosa keluarga kita diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kita sekeluargaan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal lagi berberkat, dimatikan dalam keadaan beriman, hidup dalam keadaan beriman, qabul segala hajat dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin.